¿Tienes bruxismo? Sabes que acá en Natural Dent tenemos una terapia complementaria para tratar los síntomas del bruxismo. Cuando los pacientes vienen con dolor o cuando vienen con síntomas de bruxismo, lo que hacemos es que realizamos una aplicación de toxina botulínica en los músculos maceteros. La acción de la toxina botulínica es que el músculo disminuya su función. Al disminuir su función no vamos a estar apretando constantemente y por ende vamos a disminuir los síntomas causados por el bruxismo.